Kua whai tūranga tētahi o ngā tautōhito o te kapa haka o Te Waka Huia ki roto i tētahi o ngā hōtaka toi kanikani rongonui o te ao e tū ana ki Kānata. Ka haere a Kura Te Ua ki taua whenua mō ngā wiki e whā ki te whakawhanake ake i ōna pukenga me tōna mōhio ki tēnei mea ki te kanikani. Kei te tae ki ngā para o te rā nei, arā, kei a Raniera Harrison ngā whakamahuki. He kōtuku rerenga tahi te haere ake nei mō tētahi kura o Mahaki. On Sunday I embark on a four-week journey to the Indigenous Dance Residency at the Banff Centre in Canada. Kua mahuta ake a Kura Te Ua ki te hōnore nui whakaharahara o te Whare Tapere o Banff i Kānata, he mahinga ngātahi me te waka toi o Aotearoa. And it turned out that Creative New Zealand have an initiative, a brand new initiative that has been set up this year uh, for a Māori to go over on an international exchange between Aotearoa and um, the Banff Centre. Hei tā Sangela Rond o te Whare Tapere o Banff, he āhuatanga tēnei e whakapuare ai te ao ki a Kura. I'm so happy for her because I know it's going to be transformational for her. It's going to explode her, you know, all the preconceptions of what dance can be. People refer to it as the creative incubator, where artists of all different areas come together uh, to learn, to expand, to grow. Hei tā Te Ua, Koinei te hua o te whakapau kaha i runga i te whatarangi a Tānerore, a Rehia i ngā tau, ā, kua wātea te huarahi i ai nei hei whai mā ētahi atu. Went from Pounamu Performing Arts to Te Manu Huia, um, Te Waka Huia, and expanded from there. I wouldn't have had the courage to expand out to where I'm going now if I didn't have people like Ngāpō and Pimia Wehi encouraging me to, to go out there. Kapa haka is always going to be there. E hia kē mano kiromita te tawhiti mai i te wā kāinga, ā, ka pupuru tonu a Te Ua ki tētahi kura huna o te kāinga, tē kitea i wāhi kē atu. Koro always says you got two ears, two eyes and one mouth, uh, so I'm going to go over there and just really hone in, watch and listen, and then I guess that will all show when I get home. E rere e te kura o Māhaki ki te katoa o tāu e manako ai. Rāniera Harrison, Te Karere.